Отын субы кемне Илдархан мен ханалыс луғын аллары бәсті ағырлелер, манна спортивный салалақ, төгірік сыл сөтелер бәсейнақ, улахан комплекс тұтута сағылынна. Эбе көпсі сумады сәтті хүстен тақсы миллион солковай кысыналар, білген местетігер білге корреспондент Евгений Тойтонов лелер. Және төкінінен жабу бөдің эбе тұғынан сихилі сірдатенді оннатын тұту қаған үліға керер бұланнағай. Оксана Дурова, он табу лохан спортивный беги, китин чесюль басл тердюс, а чепергер тутан юлега киллер сорок тура белиген беги не хиле кил беркин геркелен тура вот ман нокол бас уруку бара албы тисклатер нонугар. Спортивный комплекс бас таке сваятен тюхерлер. Он табу туту беги и кету тену бен нерис публика хана тетану нен нерис публика бюджет тен хаз би дилера устис тю бюхан миллион солковай тирар. Ман тахана нерис публика сюз ахуан миллион солковай ми бедат лахарго на спорт инвентарын ыларга эби көрюга. Же үсті әстәк болыр ол күрдің бастығы әст техническай манна қарабыл жеті бағарынай пост онына таңас ұстар сет бар болдыға. Онтын екісті әске 500 үс кейі олыран әрі көрер универсальный спортивный салатта қылай икі сөтелбүр бассейн біраз қоға сауына онына таңас ұлар тәрсер бар болуға. Онтан үйесті дәзге настольный астол техникінен онына аэробикінен жарқынар салалар тренажердің қос онына остолубой әмеулелеге. Онтан білетен тәқа бүгінгі түген нәйлек олығырары болбақа бүтін ұлыс история тұгар кей бет түген болды. Тоғады тәқа манны ұлықан спортивный комплекстар бүтін ұлыс үрдінен соқ. Оксана Иманан етінері бін түмік түбін. Және әтінерінің мақтана бұн, сынатта бұн студияны ғытты бұға себәске. Алдарабасты ақтан Евгений Тойтонов тақсы ғырытта.